हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू एनालिस्ट कॉल। दिस इज योर होस्ट उज़ैर अख्तर और आज हम बात करेंगे एसेट एलोकेशन के बारे में। आप में से काफ़ी सारे लोग मुझे पूछते हैं कि स्टॉक मार्केट काफ़ी रिस्की है, हम अपने रिस्क को मिनिमाइज कैसे करें। सो द आंसर टू दैट क्वेश्चन इज एक करेक्ट एसेट एलोकेशन से। व्हाट इज एसेट एलोकेशन? एसेट एलोकेशन मतलब अपने का जो पोर्टफोलियो है, आपका जो टोटल कैपिटल है, उसको आप एक एसेट क्लास में नहीं इन्वेस्ट करके मल्टीपल एसेट क्लास में इन्वेस्ट करें। जैसे इक्विटी के अलावा गोल्ड हुआ, बॉन्ड्स हुआ, ईटीएफ्स हुए, प्रॉपर्टीज हुए। तो उससे क्या होता है कि आपका टोटल पोर्टफोलियो का जो रिस्क होता है वो मिनिमाइज हो सकता है। और वो करना कैसे है, तो ये हम सीखेंगे मिस रितिका छाबड़ा से। मिस रितिका फ्रॉम प्रभुदास लीलाधर आज आए हमें सिखाने के लिए कि एक्चुअली एसेट एलोकेशन कैसे करना है। सो मिस रितिका, अ वेरी वार्म वेलकम टू आवर शो। ओवर टू यू, हाउ आर यू डूइंग? I'm doing good, Ozair. How about you? And thank you for having me on your show. Well, I'm doing great too, ma'am. Thank you for asking, and it's a pleasure. It's truly a pleasure to have you on our show. Now, ma'am, talking about the world of finance, लोग ज़्यादातर इक्विटी की बात करते हैं एंड गोल्ड की बात करते हैं, अलग अलग एसेट क्लास की बात करते हैं, बट पीपल डोंट जनरली टेंड टू डिस्कस अबाउट एसेट एलोकेशन की एक्चुअली कितना परसेंट ऑफ कैपिटल किस टाइप के एसेट में लगाना है। सो मैम, कैन यू फर्स्ट ऑफ ऑल हेल्प अस अंडरस्टैंड व्हाट एसेट एलोकेशन इज? एक्चुअली होता क्या एसेट एलोकेशन? So, asset allocation is a very simple concept, but most of us हम करते नहीं है asset allocation अपने portfolio में। मैं एक example देना चाहूँगी, very simple example. Say there are two portfolios, portfolio A and portfolio B. Now portfolio A जो 2% बढ़ रहा है हर महीने for next 3 months, and at the end of third month my cumulative return is 6.1%. एंड देयर इज अ पोर्टफोलियो बी जो पहले महीने 7% बढ़ रहा है, सेकेंड महीने वो गिर रहा है 5%, एंड थर्ड मंथ इट इज राइजिंग बाय 4.5%. नाउ माय क्यूमुलेटिव रिटर्न एट द एंड ऑफ थर्ड मंथ इज 6.1% ओनली. Now both of my portfolios are by the end of third month are 6.1%, but जो मेरा पहला portfolio है, my journey to that 6.1% is fairly smooth, whereas here in portfolio B my journey is with lot of bumps and potholes जिसको बोलते हैं. So this is called volatility in the portfolio. These potholes, these bumps in the journey towards reaching your destination, investment destination, is called volatility. And even if the return of both the portfolios is same by end of third month, the risk adjusted return of portfolio A is much higher than the risk adjusted return of portfolio B. Now this is where asset allocation helps you. It helps you to make your investment journey smoother. So I'll explain you with one more example. I'll just share my screen. Sure, please feel free to share your screen. Your screen is visible, ma'am. Okay, great. So if you can see this basically data, it is yearly returns of these 8 asset classes starting from 2007 to 2020. So these are yearly returns what we have achieved. 2007 में हमको कितना रिटर्न मिला each asset class से, 2008 में कितना मिला, and you can see in the last column कि जो winner है in each year is not consistent. So in 2007 small cap gave you the highest return which is 93.7%, but अगले ही साल in 2008 small caps fell by 70%. So this is called volatility, where you're rising by in one year and falling heavily in the second year. And that is where asset allocation helps. That it says that you have a portfolio, you have corpus say of 1 lakh, and you diversify it across these various asset classes so that your return, risk adjusted return, is if not more than equities, it will be similar to equities with much lower volatility of your portfolio. It will not give you sleepless nights. राइट, गॉट इट। एंड जब हम इस तरीके से एसेट एलोकेट कर रहे हैं मैम, तो बीटा का यहाँ पर क्या रोल रहता है? कुड यू हेल्प अस अंडरस्टैंड? जैसे फॉर एग्जांपल मैं व्यूअर्स के लिए बता दूँ, गोल्ड एंड इक्विटी में इन्वर्स रिलेशनशिप रहता है। लाइक अगर इक्विटी ऊपर जा रहा है तो गोल्ड नीचे जाता है। अभी का टाइम अलग है, अभी दोनों ही ऊपर जा रहे हैं, 2 साल से मार्केट कुछ अलग ही हो रखा है। बट देन सो मैम, इसमें कोरिलेशन का इम्पैक्ट क्या रहता है? You rightly pointed out that इसमें correlation का बहुत अच्छा impact रहता है. What we try to do in a multi-asset portfolio is we try to combine
asset classes which have negative correlation. So if one of the, and that's called beta. So if one of the asset class is rising and one of the asset class is falling, so your net जो तुम्हारा return रहता है, that is in between the asset class which is rising and asset class which is falling. So, and in the next year, your role reversal can happen. So if you can see in 2007, your gold has given you 17.5% and small cap has given you 93.7%. So if you combine these two and make a portfolio out of it, next year your small caps have fallen by 70%, but your gold has given you good returns, which is equivalent to 29%. So your fall will be much lesser, and that's why we try to combine 3 or 4 asset classes which have a negative or as low correlation as possible. Got it. Beautifully answered, ma'am. Thank you for making us understand this. Now, दो अलग तरीके होते हैं, एज एम अवेयर, दो अलग तरीके होते हैं एसेट एलोकेशन के. वन इज टैक्टिकल एसेट एलोकेशन, वन इज स्ट्रैटेजिकल. तो ये दोनों क्या है, क्या डिफरेंस है, थोड़ा आप एक्सप्लेन कर सकते हैं हमारे लिए? Sure. So basically उससे पहले मैं I'll take up this slide where why you should have, क्यों आपके पोर्टफोलियो में इक्विटीज भी होना चाहिए, फिक्स्ड इनकम भी होना चाहिए, you should have international equities as well, and you should have gold as well. Why each of this asset class? There is no such thing that you should have only equities या आपके पोर्टफोलियो में सिर्फ डेट होना चाहिए. क्या मतलब, क्यों each equity asset class is important in your portfolio? So domestic equities, that includes तुम्हारे your large cap, mid cap, small caps, they give you appreciation, capital appreciation over long term, Right. and they give you exposure to different sectors as well. And then we have fixed income, like corporate bonds, government bonds. They give you steady income, and then they bring stability to your portfolio. Correct. And then we have international equities. So international equities, if global growth is high, then would like to have exposure to international equities as well, especially in the US, जो हमारी tech companies है, which are the fastest growing tech companies in the globe. International equities give you exposure to those sitting in India. Plus, if the INR, if that particular currency, say USD, is appreciating against INR, it will give you additional returns over and above what equities, international equities are giving you. And gold, of course, it acts as a safe haven, and it is a very good hedge against inflation as well. So coming back to your question, of course I want to go through this as well. So this is just an empirical example of a model portfolio, जिसमें एक मैंने portfolio लिया है जिसमें मैंने 20% निफ्टी 50 ऐड कर दिया है, 15% निफ्टी नेक्स्ट 50 ऐड कर दिया है, 12% इनटू मिड कैप्स, 15% into Nasdaq, 16% gold, and so on. और मैंने एक इसका पोर्टफोलियो बना दिया है, and I'm not changing it. I'm only rebalancing it quarterly. This portfolio I'm only rebalancing quarterly. And if I hold this portfolio at the start of 2006 and I just be with this portfolio, then it is giving me better risk-adjusted return than Nifty 50. So end में my 7-year CAGR, if you look at by holding this portfolio, is higher than even Nifty 50. Even though my equity exposure is just 62%, which includes Nifty 50, Next 50, Mid Cap, Nasdaq. My other 38% is into other asset classes. Even though because of that I'm not 100% exposed to the asset class which is known to be a capital appreciator, but my still capital is appreciating at a higher rate than Nifty 50. So my 7-year CAGR is 13.7 against 12%, and obviously mid caps is high, it has given you higher CAGR. But the standard deviation or the model or the volatility of this portfolio is much lesser, which is 13.5 versus 20.7 of mid cap. So you can see that by holding multi-asset portfolios, you decrease your volatility, but your returns are also not affected. Wow, so this is really a beautifully balanced portfolio जहाँ पर आप कैपिटल अप्रिशिएटिंग एसेट यानी कि इक्विटी के ऊपर आपने इन्वेस्ट किया ओनली 62%, बल्कि जहाँ पर रिस्क ज़्यादा रहता है, आपने दूसरे एसेट क्लास में इन्वेस्ट किया जहाँ पर रिटर्न कम है बट रिस्क भी काफ़ी कम है, बट स्टिल टोटल आपके पोर्टफोलियो का रिटर्न हैज़ बीन हायर देन निफ्टी 50. सो दैट्स रियली इंटरेस्टिंग. इट्स अ ब्यूटीफुल वे ऑफ एलोकेटिंग योर कैपिटल. Right. And that's the beauty of asset allocation. That's why I tell everyone to
go back, review your portfolio and add some bit of diversification to your portfolio instead of holding just equity asset class. Correct. Now, ma'am, Uh, can yes, we yes. move on to understanding what is tactical asset allocation and strategic asset allocation? Right. So there are two types of asset allocation. One is strategic asset allocation. It's like your core and satellite portfolio. So your core portfolio which you don't change regularly. So based on my कि मेरा एज कितना है, मेरा रिस्क एपेटाइट कितना है, मेरी लाइबिलिटीज कितनी हैं, उस हिसाब से आई डिसाइड कि मेरे को कितना इक्विटी में डालना है, कितना मेरे को डेट में डालना है, कितना मेरे को बाकी कमोडिटीज में डालना है. Maybe if my risk appetite is a lot, I can put some amount in Bitcoin as well, in cryptocurrency as well. So that is called my strategic allocation, which doesn't change. I keep that proportion, say 70 into equities, 10 into debt, 5 into gold, 5 into crypto and all that. And I keep that static. I don't change it. Every month, if I have 10,000 rupees to invest in, I distribute my income in this proportion every month. And I only rebalance it, say quarterly or yearly, depending upon my convenience. That is called strategic allocation. And now there is second allocation, which is tactical asset allocation, where if I'm seeing there is a tactical opportunity which is present, say equities in March 2020, they were really cheap, they were trading at a really cheap valuations. I feel that there is a good opportunity, this is the good time to invest in equities. So what I'll do is I'll take I'll allocate I'll shift my allocation from say other asset classes to equities, because I see that there is a good opportunity of earning higher risk adjusted return in the shorter term. So this is called tactical allocation, where you actively monitoring, you need to monitor your portfolio and you need to look for these opportunities, and you have to allocate your portfolio accordingly depending upon these opportunities. Got it. So strategic asset allocation में you prefer strategic asset allocation for core portfolio, जहाँ पर जब आपने इन्वेस्टमेंट किया तो जिस इंटेंशन से इन्वेस्ट किया उसके हिसाब से आप एक पोर्टफोलियो बनाए, उसके हिसाब से आपने इन्वेस्ट कर दिया, फिर मार्केट में जो भी चेंजेस होगी उसके हिसाब से आप उसमें चेंजेस नहीं करेंगे. वेर जो सैटेलाइट पोर्टफोलियो होता है दैट उसमें हम ज़्यादातर जो टेंडेंसी रहती है कि लोग थोड़ा ज़्यादा फास्ट ग्रोइंग एसेट क्लास पे इन्वेस्ट करते हैं, थोड़ा ज़्यादा रिस्की वाले पे, और वो आप अपने डिस्क्रिप्शन के हिसाब से चेंज करते हैं. राइट मैम? Not particularly discretion, we can change based on our investment advisor. अगर हमारे investment advisor हमको बोल रहे हैं कि you can invest in this asset class, it will give you it is expected to give you good returns, then we can go for that. I would suggest, like, if we take someone's help who is an advisor, a certified advisor, that will be better. Yeah. नीडलेस टू से मैम, अगर आपके पास खुद के पास ज़्यादा नॉलेज नहीं है या इफ़ यू हैव हेल्प ऑफ एनी एडवाइजर्स, सो इनफैक्ट आई वुड सजेस्ट यू टू गो थ्रू एनी एडवाइजर्स, क्योंकि ज़्यादा अच्छे तरीके से आप डील कर सकते हैं मार्केट में. ना मैम, हमने स्ट्रैटेजिक एसेट एलोकेशन और टैक्टिकल तो समझ लिया. नाउ टैक्टिकल एसेट एलोकेशन साउंड्स वेरी इंटरेस्टिंग टू मी, मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है वो. सो कैन यू हेल्प अस अंडरस्टैंड कि एक्चुअली हम लोग टैक्टिकल एसेट एलोकेशन करें कैसे? Sure. So tactical asset allocation, we as a practitioner, there are various strategies we employ for conducting tactical asset allocation. We look at macro data, we look at the valuations, Nifty कौन कितने valuation पे trade कर रहा है, we see कि किस asset class में ज़्यादा trending है, किस में ज़्यादा कौन सा asset class ज़्यादा ऊपर जा रहा है. So all that we look into to do tactical asset allocation. Now there are different ways. I'll explain you briefly about each. Now this one is called macro investing, जिसमें हम ये देखते हैं कि हमारी इकोनॉमी कैसे कर रही है, हमारी और प्लस ग्लोबल इकोनॉमी कैसे कर रही है. सपोज, सो दिस इज अ वेरी सिंपल 2x2 ग्रेड. अगर मेरे को लगता है कि इकोनॉमी इज गोइंग टू ग्रो एट अ हायर रेट इन फ्यूचर, एंड दैट इज लाइक शॉर्ट टर्म फ्यूचर, प्लस माई इन्फ्लेशन इज ऑल्सो गोइंग टू बी लो. So the why inflation low is good for asset classes, because it basically जो एक रिटर्न होता है वो हमारा नॉमिनल रिटर्न होता है, एंड देन देयर इज एन इन्फ्लेशन, एंड व्हेन वी सब्ट्रैक्ट इन्फ्लेशन फ्रॉम द नॉमिनल रिटर्न वी गेट रियल रिटर्न. एक्चुअली हमारे को कितना रियल रिटर्न मिल रहा है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट रादर देन व्हाट नॉमिनल रिटर्न वी आर गेटिंग. So when there is a situation like there is a prediction or forecast that the economy or domestic economy or the global economy is expected to grow at a higher rate, plus the inflation is low, then we tend to invest in equities
and high yield bonds. That's the very favorable environment for equities and high yield bonds. अगर दोनों बढ़ रहे हैं, if we think that inflation is also going to grow at higher rate, but including high growth, then we invest in commodities, equity, gold, real estate. Gold, because gold is a good inflation hedge. If the inflation is expected to be low but the growth is also expected to be low, then we invest in government bonds, treasuries and AAA bonds. So this is how we look at, we keep monitoring what's happening in the economy, on the domestic front and the global front, and we try to find the opportunities across each asset class based on the macroeconomics. Very well understood. So there are a lot of multiple factors that come into play. इकोनॉमी हुआ, फिर डिफरेंट एसेट क्लास का पर्टिकुलर परफॉर्मेंसेस हुए, सो ये सब आपको एनालाइज करना पड़ेगा, अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, उसके हिसाब से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं टैक्टिकल एसेट एलोकेशन की मदद से. नाउ मैम, यू हियर रिप्रेजेंट प्रभुदास लीलाधरे, राइट? सो आपके कंपनी में भी एसेट एलोकेशन काफ़ी ब्यूटीफुल तरीके से किया जाता है. सो कैन यू हेल्प अस अंडरस्टैंड आपके कंपनी में किस तरीके से हम एसेट एलोकेशन करते हैं? Right, sure. Sure. Before that, I'd like to explain that there are other methods as well to do tactical asset allocation, and this particular, where we look at the valuations of equities, is very frequently and very commonly and widely used, where we look at so this basically, this indicator is constructed using PE, price to earnings, price to book, and earning yields minus bond yield, and you arrive at this indicator where the green zone, जो deep green zone है, इसमें क्या होता है कि equities are trading at a fairly cheap valuation, and that is the point where you enter equities. So you that's where, so if your current portfolio is say 60 into equity and 40 into other asset classes, this is the point where should you invest in equities, and you can increase your portfolio allocation to equities to 80 or 85%, because this is the highest risk reward, highest reward to risk present zone. Zone. And whereas in other, if you see that red zone, that is where you should start exiting equities because they are highly overvalued, and this valuation method is widely used not even in India but also by foreign investment firms and mutual funds. They look at this indicator and follow this indicator very closely. Got it मैम. सो जब ग्रीन पे शो कर रहा है तो यू नो इट्स अ गुड टाइम टू एंटर दिस स्टॉक. बाय द वे, आपने भी बीच में कंसेप्ट बताया था रियल रेट ऑफ रिटर्न. सो थोड़े मैं अपने व्यूअर्स को एक्सप्लेन कर देता हूँ जो नया स्टॉक मार्केट में. जैसे फॉर एग्जांपल आप रिलायंस में इन्वेस्ट करते हैं और आपको 10% का रिटर्न मिलता है एक साल में, और उसी साल इन्फ्लेशन का रेट 7% था. सो जो आपका रियल रेट ऑफ रिटर्न रहता है वो उससे एडजस्ट हो जाता है, विच इज़ 1 माइनस द नॉमिनल रेट ऑफ रिटर्न डिवाइडेड बाई रेट ऑफ इन्फ्लेशन. तो वो रियल रेट ऑफ रिटर्न होता है. तो लोअर द इन्फ्लेशन द हायर विल बी योर रिटर्न, अगर रिटर्न को हम कॉन्स्टेंट करते हैं तो. Now moving on, ma'am, could you help us understand आपके कंपनी में कैसे स्ट्रैटेजी यूज करते हैं हम लोग? Right. So basically, what we do is we use a quantitative method. Now, what is quantitative method? क्या होता है quant investing? I'll give you a very good example of a quant product which we keep tracking on daily basis. So Nifty 50 as an index is a quant product. So quant product doesn't need to be कि उसमें machine learning लगाया है या हमने artificial intelligence लगाया है. Quant product can be as simple as Nifty 50. And how Nifty 50 is created? So basically you take top 50 companies by market cap, and you have top 50 companies. Basically you decide on the basis of market cap and their 3-month average traded volume, and you sort them in the rank of highest first and lowest last. एंड जो टॉप 50 कंपनीज होती है वो हमारा निफ्टी 50 बनाती है. एंड दिस इज दिस प्रोसेस इज रिपीटेड whenever there is a rebalance date every quarter. So this is, you can say in a very simple term, that Nifty 50 is also quant product, where people at NSE are not deciding which company should be part of Nifty 50, but it is a mathematical model which tells you which company should be part of Nifty 50 index. So this is as simple as it can get. Quant investing is basically using data and mathematical model to make investment decision that which company or which sector or which asset class should be in your portfolio, how much it should be to make a strategy. And what is the merit of this quant investing is it basically eliminates the bias.
मेरा सपोज मेरे को रिलायंस बहुत पसंद है एंड आई वांट टू इंक्लूड दैट इन माय पोर्टफोलियो, बट इट माइट नॉट फिट द पोर्टफोलियो स्ट्रैटेजी और एनीथिंग, so I will not include it because my portfolio is not telling me. So this is how it will eliminate fund managers bias that no, this is not Reliance does not satisfy the criteria of being in the portfolio, so we will not include it. So that's how it eliminates the human bias. It's not individual specific. And second thing, that you basically it is back tested. Back tested means we look at the past data. हम 15-16 साल का डेटा पीछे का डेटा देखते हैं, and it is often said that history might not repeat itself but it does rhyme. मतलब एकदम एक्चुअल सेम सिनेरियो नहीं होगा, बट सिमिलर पैटर्न्स यू कैन ऑब्जर्व इन द मार्केट, सो दैट वो पास्ट डेटा जो हम देख रहे हैं पिछले 15-16 साल का, इट विल टेल अस those patterns. It will try to identify those patterns which have played out and how capital markets have reacted, and it will look at the current situation. It will try to map कि पास्ट में ऐसा कुछ हुआ है तो अभी हमको कैसा करना चाहिए, which asset class we should take, we should have exposure to. So this is how quant investing works. राइट, सो क्वांट इन्वेस्टिंग आपने जिस तरीके से मुझे बताया, सो कैन वी से दैट क्वांट इन्वेस्टिंग हम लोग ETFs एंड इंडेक्स फंड्स को भी यूज़ कर सकते हैं? Yes, so that is called passive investing, and you rightly said that this is also a quant product where they are copying the index. So Nifty 50 ETF is exactly has same constituents of Nifty 50 index, and it is and in the same proportion. Say HDFC, if it has 9% in Nifty 50 index, then your ETF will also have 9%. 9%, So it right. is kind of a quant product where it is exactly replicating how your index is moving. Got it. Beautifully answered, ma'am. So now that we have covered what is asset allocation, different strategies of asset allocation, and how to actually approach asset allocation. So I guess हमारे viewers सब थोड़ा ज़्यादा attention देंगे asset allocation को, and you will be more conscious and will take more informed decision about the market. And Ritika ma'am, thank you very much for answering these questions और value add करने के लिए. It was a pleasure having you on our show. Same here, same here. Thank you so much for having me on your show. थैंक यू मैम, एंड टू आवर व्यूअर्स थैंक यू वेरी मच फॉर ट्यूनिंग इन. और अगर आपको ये एपिसोड इंटरेस्टिंग लगा, इफ़ यू वांट टू एक्चुअली कॉन्टैक्ट मैम्स कंपनी और इफ यू वांट टू कॉन्टैक्ट Ritika मैम, देन हर socials and the website will be linked down below. And I'll see you in the next episode of Analyst Call. Thank you.